Үтүө күнүнэн оҕолор, бүгүн кэпсииргэ үөрэниэхпит. Билигин кыһын, таһырдьа хаар тымныы. Сарсыарда кыһыҥҥы күн таҕыста. Мин утуйан турдум. Зарядка оҥордум. Бэйэм таҥынным. Сирэйбин, илиибин сууннум, минньигэс хааһы сиэтим, онтон оонньуурдарбынан оонньоотум, киистэнэн акварелинан уруһуйдаатым, пластилинынан кыыллары киһи оҥордум, Кинигэ көрдүм, бэргэһэ, куурка халыҥ ыстаан кэтэн таһырдьа таҕыстым.